Hmaisabik ah caan ṭha sunglawi zet in hmangtertu kan Pathian min thangṭhat um seh. Cun tuisun caan ah a biakinn thianghlim sungah a ra suaktu a fale nan zate tlunah Pathian thluasuah thar in thleng hram seh. An caan hi nai 12, 12 luan cerco thlang ih a program tete a hnih thum phah. Tuisun hi kan zaten rei deuh to dingin kan thinlung kan timlam ding tiah ka ruat. Ziangahtile program pahnihnak tla hmang lai ding kan si ih, thlakhat voikhat kan neihmi te si ih, cunah thinsau ten nan to rak rem ding khal kha hmaisa ka lo sawm duh. Sile Pathian thu sungah ka lut cih mai ding ih tuisun ih Thuthang ṭha kan ruah tlang dingmi kha Jerusalem ruangah Jesuh a ṭap timi si ding ih, tuisun hi hleice in mino pawl in Palm Sunday a si ih biakinn tla hi mawi takin rak cei ih tumkau hnah thawn, hnah dangdang thawn rawi si ih, kan Bible sungah khin tumkau hnah lawng tla si lo, a hnah dangdang puan tla kha an rak phah ih, thinghnah, Matthai ta nganmi siseh, Mark ih nganmi siseh, Johan lawnglawng in tumkau hnah an phah thu kha rak ngan, a rak tarlang ih, cunah tumkau tengteng khal kha si cuang lo ih, a tel thluh si. Mino pawl in hnah mawi zetin decoration in rak tuahsak ih, an pumpeknak par khalah ka lungawi zet, ka lawm zet hai si. Ih thlacamnak tawite ka run nei cih ding ih, Bible kha Thuthang ṭha kan sim phah khan kan siar phah vivo ding. Bawipa kan lungawi, tuisun caan ah leitlun misual rundam dingah Bawipa na nunnak na pek ih Jerusalem ah sunglawi zet ih an lo hmuah caan le thi ding ih na pum na peknak caan Bawipa tunah hin a campha tla kan hmang ding, kan nunnak kan ruahnak ziangkim tla Thlarau Thianghlim Pathian nang in a thar in in ṭhangphawk sal ih in duhdawt zia le leitlun na ratsan hi thil dang zianghman a si lo ih kumkhua nunnak kan neih theinak dingah hi leilung ah si loin van hmun ah ro kan khawl sawn ih kan thinlung tla cutawk hmun ah ret in leitlun ah hin caan rei lo te sung lawng kan um ding a si ti thei in thlarau lam thil tla a ngaihsaktu, a thupitertu kan si theinak dingah kan nunnak zate thar in ṭhangphawk hram aw. Kan thusim dingmi kan nun kan caan zate na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam si Pa Pathian. Amen. Bible caang kha Luk bung 19 caang 41 in 44 tiang si. Cumi kan luh hlanah cumi kha tuisun ih kan sim dingmi bik, kan focus dingmi cu si ih cumi hlanah thuhmaihruai vekin Jesuh Khrih ih Jerusalem ih tumkau ni, tumkau hnah thawn a phunphun in sunglawi zet ih an rak hmuahnak pawl timlamnak cumi kha run simnak thuhmaihruai ka run nei ding ih Bible caang ka rak siar phah ding ih tawi tete khan ka duhnak zawn ah khan ka run sim phah vivo ding. Thuthang ṭha Luka bung 19 caang 28nak ihsin 36 tiang kan siar asile cutawkah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih Jerusalem ah sunglawi zet ih a luh ding ih timlamnak an rak neihmi cumi kha si ding ih ka run siar ta ding. Jesuh in hi thu a sim hnuah an hmaiah Jerusalem ah a feh. Cule Olive tlang ih Bethphage le Bethany khua kiang a thlen tikah a hmaiah a dungthluntu pahnih kha a thlah ih hitiin thu a cah, "Nan hmai ih a ummi khuasung ah khin va lut uhla, zohman ih an todah hrih lomi laknote pakhat hri in an khihmi kha nan hmu ding. A hri phoih uhla hinah rak hruai uh. Zokhal in ziangah so nan phoih tiah an lo sut asile, Bawipa in a hei tiah va sim uh," a ti. An va feh ih Jesuh in a sim vek cekci in ziang hmuahhmuah cu an hmu. Laknote cu an phoih rero lai ah a neitu pawl in, "Ziangah so nan phoih?" tiah an ti. Annih in, "Bawipa in a hei," tiah an let. Cule lak cu Jesuh hnenah an hei hruai. Cun lak parah cun an puan an dam ih Jesuh cu an toter. Lak par cun a feh ih a fehnak lamzin ah cun mipi in an puan an phah vivo. Hitawk sungah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih in dungthluntu pawl hnenah Jerusalem a luh zikah khan a dungthluntu pahnih Jerusalem an thleng zik an hi naih rero thlang. Cumi tikah dungthluntu pahnih kha hmaiah a fehter ih, cule tui kan run siarmi vek ciah khan zohman ih to dah lo laak note kha hridai thawn an khit an hmu ding. Nan va phoih ding ih, cule hitin thu an lo sut ding. Ziang ruangah so nan phoih an lo ti ding. Cutikah Bawipa in a hei va ti mai uh nan ti ding. Cuihsin laak kha ka hnenah nan rak hruai ding a si, a ti. Hinah hin Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl hnenih a simmi thil ra cang dingmi pawl hi a rak hmu cia thluh, a rak thei cia thluh. Pathian, ziangkim thei Pathian, hmailam caan ih a ra lai dingmi khal hmu thluhtu Pathian, Pathian nung a sinak, Jesuh in amai sinak, Pa Pathian lawng ih neihmi si lo, amah rori khal ih Pathian sinak a neihmi theikim Pathian a sinak kha pakhatnak ah a langtermi kan hmu. Cule hinah hin hrekkhat tampi in an rel ka thei ṭheu ih sermonnak ah tla Jesuh hi khi Kawl daan takah yaing tuk vek a duhmi pohpoh cu permission khal dil lo ih duhduh ih va la hluahhlo mai, dil hluahhlo mai, mi inn sungah va lut ih kha tuizan vok nan thah ṭul ti vek rak cawng tla khan um. Bawipa in a duh ti ta poh ih Pathian hmin phaw ah hmang tahratin anmai duhnak, anmai beiseimi ngahnak ah a phunphun in duhduh ih khati mi neih va laksak kha khati khan a sim an rel tla ka thei. Asinain Baibal sung le Baibal background ṭhate kan zoh tikah hin hi laak note a neitu hi Jesuh Khrih in a hlan khan in ziangkim timlam cia thluh a si. Curuangah hi laak note neitu khal hi a dungthluntu lakih pakhat khat an si ding ih Jesuh Khrih in anmah hi ṭhaten a rak bia cia, a rak sim cia. Cumi ni ah ka tikcu caan a thlen tikah nan hnenah mi pahnih ka rak thlah ding ih an ra phoih mai ding. Cumi nan hmuh tikah cutin nan rak sut ding ih Bawipa in a hei a ti sile kha keimah ih thlahmi si ti khan magic word, keyword pakhat anmah pahnih karlak lawng ih theihthiam dingmi Jesuh khan a rak sim ciami si. Jesuh hin balai takin mi siang lo cing, mi duh lo cing, mi neih thilri hi a hmang dah lo lawlaw si. Ziangkim hi plan nei cia, tumtahnak nei cia, riruat cia in a feh cia, a rak tum ciami a si ih, curuangah hitawk khalah Bawipa in a hei ti ih dungthluntu ih an sim vete cun an rak theithiam cih mai. Curuangah Jesuh in balai takin a laksakmi si lo timi kha pakhatnak ah thuhmaihruai ah ka run rel duhmi si. Cule hinah hin kan hmuh lehmi cu an puan pawl an phah. Cule lamzin khalah puan an phah. Matthai bung 21 cang 1 ihsin 11 tiang kan siar sile khanah khan cipciar in hnahsawl pawl tla an phah, an kenmi thil, puan a remrem kha Jesuh hrangah an phah timi kan hmu. Himi in ziangha a hmuhtir ti sile, laak note a to timi cun daihnak thawn an siangpahrang a ra tinak si. Hi laak hi tulai san ah cu lar lem lo nan hlanlai ahcun ram pakhat le pakhat si lo maw, an do awk tikah daihnak thawn ka ra ti hmuhsak a si le cu laak parah an rak to ṭheu si. Cucun peace an karlak ah do awknak si nawn loin remnak king dingin ka ra a si. Nanmah lo siatsuah dingin ka ra lo, nanmah hrangah ka ra sawn a si. Nanmah thawn remnak tuah dingah ka ra a si ti hmuhsaktu a si. Cucu Zekhariah bung 9 cang 9nak khalah Jesuh Khrih a ratnak ding laak note a run to ding kha Bible prophecy, prophet thusimnak in a rak phuan ciami famkimnak dingah Jesuh Khrih in laak note kha a to kherkhernak si. Cucu Israel mipi pawl hnenah hin Jesuh ih a pek tummi cu Pathian hnen ihsi a rami remnak, daihnak, lungawinak, hnangamnak si. Annih cun an rak ruat sual ih cozah, Rom cozah uknak tangah hi kan saltannak hmun ihsin Rom cozah in rit zet ih phurrit in phurhtirmi lak ihsin in ra phelh zalen ding ih kanmah ten siangpahrang kan nei ding ih kanmah ten ukawknak kan nei ding ih kanmah ten kanmah thu ro kan rel thei thlang ding ti ih beiseinak thawn Jesuh Khrih kha an rak hmuak, an rak cohlannak si. Cunah puan an phah timi cun ziang si tile, ka siangpahrang ra si aw, ka lal ra si aw, in ra uk aw, ti ai si. Curuangah an au hla khal kha, "Hosanna, Hosanna," ti si. Mirang cun, "Save now, atu ah rundam mai aw," ti au hla si. Curuangah Rom cozah uknak tangah an zonzaih zia cu cipciar kan rel lo ding ih an har lawlaw kha si. Cumi sung ihsin kawn rit zetzet an phurhmi kha Jesuh in va bal thluh in, Rom cozah kha tukdul thluh in, anmah Judah Israel pawl vialte kha ramri tla nei in, cutin rorel ding ih beiseinak thawn puan an rak phah ih an rak hmuaknak kha si. An puan pawl an phah timi kan hmu. Curuangah laknote a to, zohman ih to dah lomi in laknote a to timi in Jesuh ih mizia a langter lala. Laknote zohman ih to dah lo, sor hrih lomi cu to tikah mi menmen in to sehla cu a khir ciamco tla si thei, a saih tla si thei, a tlan tla si thei, Jerusalem kha a thleng thei lo men ding. Asinain cuih to hrih lomi laknote parah Jesuh Khrih a to tikah ngawi ngam takin, zawnlung takin Jerusalem lam kha a panpi tluangten an thleng. Cumin a langtermi cu ziang si ti le, Jesuh Khrih hi ziang hmuahhmuah nih, hmuahhmuah tlun ih thuneitu, lal bik, sang bik, amai sersiammi zate kan si zia le amai uknak tangah amai duh dan dan in thil a fehpi thei zia, ziang hmuahhmuah tlun ih thuneitu lal, siangpahrang hmuahhmuah lakih siangpahrang a sinak kha cumi kha a langtermi si. Laknote hi a khir a zuang a tlan, Jesuh to thiam loin a um timi Baibal ah kan hmu lo. Tluangten Jerusalem ah a thleng. Cumi cun Jesuh Khrih thilti theinak, huham cahnak a neih zia kha a langtermi si. Cumi kha cang 28 ihsin 36 hi Jerusalem a thlen ih a ṭah hlan ih thuhmaihruai tui kan hman reromi, tumkau ni kan ti si lo le Palm Sunday ti kan hman reromi Jesuh Khrih a rak luhnak khai lamzin ih thinghnah an rak phahmi, an rak hmuak, an rak sunloih, kan siangpahrang si aw, kan uktu si aw, kan lal si aw, atu rori in run aw, atu rori in uk aw ti an au reronak kha si. Cule Jesuh Khrih hi a mak ngaingai cu cang 37 40 tiang kha pahnihnak ah, thuhmaihruai pahnihnak ka run siar ding ih, mina a damter tikah maw, khuasia a dawi tikah maw, thil pakhatkhat a tuah zik tikah mipi in an va sim ke, an va phuang darh ding ti a phang ih a dawn ringring. Zo hnen hmanah va sim hlah uh. Zo hnen hmanah va sim hlah uh, a ti ringring. Baibal kan siar ṭheu le kan hmu ding. Jesuh in ziang ruangah ha hi a hminthan a lar ding le thilmak a tuahmi, mithi a kai tho ti vek, tuihsin damlo a damter ti vek, khuasia a dawi suak tikah, thilmak a tuah tikah, sim lo dingin, phuang lo dingin, tlangzarh lo dingin a than ṭheu. Asinain hi cang 37 ihsin 40nak kan siar tikah cun an rak hmuaknak, siangpahrang vek an rak bualkhamnak, minung an tam dan zia hi, hi ṭum ah hin Baibal thiam hrekkhat tla cun minung a ting a ting tan hnih le a hrek leng lo minung hinah Israel mipi pawl hi an pungkhawm aw ti si. Tan, Kawlram lam upa deuh lawng cun kan thei ding, khuh se ia, ṭhawng tawng ting tan ti aw, tan hnih le a hrek leng lo rori kha si. Himi ni ah. Curuangah himi Judah puai, an Lantak puai kha a hmai zarh mai an hmang thlang ding. Himi zarh sung kha Holy Week si. Cumi ah khan hmun tin ih ummi, tui kan Kawlram ah tla hin puai hman cu kan paih zet cu, Israel tla hi puai nei tam zet, puai hman paih zet, an puai tla hi zarh khat khat ni sarih ti vek a reimi si. Kan ih Christmas tla hi ni khat lawng si, a tawi tuk. Kan khop lo cu maw? Neta tla hi rel ih zarh khat ih ṭhin le men ṭha ding. Kum khat sung kan hngak rero a cem hngal cu. Ani Judah pawl cu kum khat ah puai tla hi puai voi sarih lai an nei. A mal bik zarh khat si an hman. Tuu an thahmi tla hi cu himi sun, himi Lantak puai sun vial ih tuu an thahmi tla hi tuu ting hnih rori khawn that. Kannih vok pakhat thah ding hmanah kan lu zing, kan that thei lo, kan ṭhin rero. Cu lo sawm, kan harsat si, caw ti vek maw? Annih cu mak tak puai an lawm. Cunah puai lawm in minung an ra hi an tam tuk. Cumi an hmuak bikmi an au hla cu Jesuh Khrih an siangpahrang, atu rori in rundam aw, atu rori ah kan siangpahrang na si ti an au hla si. Cang 37 sin ka rak siar ding khami kha. Cui an au hla, Jesuh Khrih an lawmnak, a siangpahrang sinak, a lal sinak an aumi Jesuh in au hlah uh a ti lo si. A let khan a cohlang, ziangahtile tu hi a caan a si ti Jesuh in a thei. 37 in ka rak siar ding, cang 40 tiang. Jerusalem khua kiang lamzin Olive tlang ihsin a vung suhnak zawn an thlen tikah a thluntu miburpi pawl cun Pathian an thangṭhat ih thilmak zetzet tampi an hmuh ruangah an aw neih patawp in an au ciamco. Bawipa ih hmin in a rami siangpahrang parah Pathian thluasuahnak um ko seh, van ah daihnak um sehla Pathian hnenah sunlawinak cu um ko seh, tiah an ti. Cule miburpi lakih a ummi Farasi ṭhenkhat pawl in Jesuh cu, "Sayapa, na dungthluntu pawl hi dai tein um hai seh si maw?" tiah an ti. Cang 40-nak, Jesuh in, "Fiang tein ka lo sim, annih pawl dai te ih an um asile hi lungto pawl hi an hung au ciamco ding a si," tiah a ti. Langpang in Jesuh Khrih siangpahrang a sinak, bawi a sinak, Pathian hnen ihsi ra a sinak an au hla pawl hi Jesuh in a dawn lo, a cohlang. Curuangah Jesuh Khrih siangpahrang hmuahhmuah lakih siangpahrang, bawi hmuahhmuah lakih bawi a si zia kha khanah khan kan hmuh theimi si. Curuangah hi mipi pawl ih an thangṭhatnak, an sunlawihnak pawl, an aunak minung tan hnih le a hrek rori au durdo ih a thawm a nasat dan ding zia hi vun ruat uhla. Nauhak pali nga au man ih, khan khat lam, kan inn khat lam ih ta lungawi nauhak au man ih kan inn sin hna set zet si. An aw neih patawp in a ti. Curuangah Pathian thangṭhat dingah tla hin ka ang lem lo, hi rak si lem lo ho kho. He tla a lam lampang le a hnuai, a sawi cu ka thiam lo na, ka hla thiammi an sak ah tla cu ring tak in ka sak ve si. Nan thiam lem lo mi lawngte cu sak sual phan um ih. Cule niam tuk ih lak tek tla si le ring tak ih au theih lo cu. Kinei si tikah maw? Sang tuk lala si le cu aw vek ṭeng lala ih, a sah nuam tawk te cu ruangah thlacam hruai tla le, hlasah nuam te run hril lo ka ti ṭheu. Sah nuam a um ih maw? Pathian thangṭhatnak ahcun kan sak ding, kan au ding, Jesuh khal in a duh zetmi si. Farisai pawl in an hmuh tikah an thlaphang si. Ziangahtile hi Farisai pawl hi annih cun Jesuh hnak aiin anmai position sinak Rom cozah pawl thawn an pi le aw ih anmah hi cozah ciah cu an si lo nain, faith military an ti, zumnak ih ralkap, anmah biaknak ih ralkap cikhat an si, Farisai hrekkhat pawl hi. Curuangah Jesuh tla kha an kai thu an ṭhen men kha. Yo, Pilate hnenah an hruai hlanah anmah in thu an ṭhen ta a si. Cucu thi dingin thu an ṭhen ih anmah in tidan pek theinak an nei lo ruangah hi Rom cozah hnenah a sangsang in an dil vivo mi si. Curuangah ṭih nung ngaingai mi kai thei an si. Cumi Jesuh Khrih kha a rung lar tuk, mipi tampi in an thlun, hi an siangpahrang dingah an duh, amah kha rundamtu a si ti an thei. Cuihsin Saam 118 cang 25, 26, 27-nak sungta pawl, cumi Messiah a ra dingmi Baibal ih a rak sim ciami pawl, Zekhariah bung 9 cang 9-nak sungta pawl, hlaknote to in a ra ding timi pawl, mipi in Hosanna, Hosanna ti an au ciamco tikah, hi Jesuh Khrih hi Pathian hnen ih a rami a si. Curuangah anih cu a danglam a si, amah hi in uktu ding a si ti an theih tikah annih thawn sai nawn lo, annih kha cu dinhmun, hlohthlang ding, sinak nei nawn lo, mipi ziang siar nawn lo dingmi an si thlang tikah an thin a phang ih Jesuh Khrih kha a thah dan ding an hawl si. Culawng si lo, hi ṭumah ziangruah minung tam tak an um ti si le thilmak tampi an hmuh ruangah cun a ti. Mipi an pungkhawmnak san kha ziangruah si ti le an puai ni ding ih an rat luih lo lawng si loin khai Jesuh Khrih in Johan bung 12-nak kan siar si le a tlunah hi Jerusalem ih sunglawi zet ih a luh hlanah hin Lazarus tla kha 11-nak ah a kaitho. Cun 12-nak a thawklam kan siar si le rawl ih puai tla an tuah. Lazarus te innsang ah rawl an ei, nuam tak an um. Cumi Jesuh Khrih a kaihthawhmi pa rori khal kha a ra ve ti an theih tikah khan mipi hmun dangdang ummi pawl in thu a thang tuk ih mithi thosal kha cuih an puainak ah Jesuh thawn a ra ve ding ti an theih tikah thilmak mangbangza ropi zet Farisai pawl ih rak tuah dah lo, Farisai pawl ih mina an damter dah lo, mithi an kaitho dah lo, Jesuh Khrih cu Pathian hnen ihsi a ra a si ti a fiangnak cu mina a damter, phar pawl a damter, mithi rori kaitho, tu zoh hnik uh, a mithi kaihthawhmi rori amah thawn an ra ding, kan zoh kei uh ti kha minung a tor le seng kha an ra suaknak si, thilmak a tuahmi pawl hmuh duh ah an ra si. Minung an tam zet. Cuticun, ti luih loin an ra ih, Jesuh Khrih kha tuihsun ih kan zoh dingmi bik a lung a awi maw? Jerusalem an vung lut cuahco ih Jesuh ih thinlung ziangti vekin ha a um? Amah an rak thangṭhat, puan an phah, surrender, ka nun ih lal na si, na ta ka si, tiin ak ai si. Cule an aw neih pawtawp ih Pathian an thangṭhatnak pawl Jesuh in a hmuh tikah a lung a awi maw, ziangtin ha a um? Cang 41 in 44 tiang kha ka rak siar sal ding. Tuihsun ih kan sim dingmi cia Jerusalem ruangah Jesuh Khrih a ṭapnak kha. Jerusalem khuapi cu an hei naih vivo ih a hmuh ngah tikah Jesuh cu a ṭap a ti. Jerusalem khuapi cu an hei naih vivo ih a hmuh ngah tikah Jesuh cu a ṭap. Tuihsun ah hin daihnak hrangah ziangso a ṭul ti hi thei thei cila maw? Asinain cucu na hmu thei lo dingin thuh a si. Nan ral pawl in an lo kulh ṭheh ding ih an lo kham ṭhehnak le khuazakip in an lo fuhnak caan a ra thleng ding. Nangmah siseh, na phardawlmi sung ih a ummi na minung pawl siseh, an that ṭheh ding. Nangmah rundam ding ih Pathian a rat tikcu na theih lo ruangah lungto pakhat hman suang aw in a tangmi an um lo ding a si, tiah a ti. Hitawkah nangmah rundam ding ih Pathian a rat tikcu na theih lo ruangah a ti, Jesuh ṭahnak kha. Curuangah Jesuh Khrih hi a mi Israel mipi pawl Bible khalah a rak ngan cia thluh. Daniel bung 9 cang 25 ihsin 27 tiang kan siar sile Messiah cu a ra ding ih thah a si ding. Maw, a mi pawl sualnak ai ah amah kha thah a si ding. Johan bung 1 cang 29nak pawl khalah zohhnik uh, Pathian tuufano te khi leitlun sualnak a phurhlotu ding ti a rak sim reromi Sam 118 cang 25, 26nak pawl ih anmah mipi rori an aunak hla, Jesuh Khrih an rak hmuahnak hla, an siangpahrang Pathian hmin ih a rami ti an au reromi kha a leng men lawng a rak si cu, an kaa lawng a rak si. An hnenah hin Pathian in anmah rundamtu ding a rak thlah timi kha an thei lo a ti. Ruah tuihsun ah hin kan zate ih thazaang kan lak tlang ding ka duhmi cu hi Israel mipi pawl ih an rak palhmi vekin kan palh ve pang ke ti hi phan um zet si. Ziang ruangah Jesuh Khrih Israel mipi pawl hi Jerusalem cun Israel mipi pawl an dinhmun, thlarau dinhmun an thupittermi kha a hmuhsakmi si. A zoh tikah Jerusalem kha a naih vivo ih a hmuh ngah tikah a ti. Curuangah ziangmi ha a hmuh ngahmi? Jerusalem a ra naih vivo ih a hmuhmi thil ih ruangah Jesuh kha a ṭap si. A hmuh ngah hlanah cun a ṭap lo. Asinain a naih vivo, a naih vivo ih hmuh ngahmi a nei. Tuihsun ah nang le kei khal Pathian thangṭhat dingin biakinn ah kan ra, a lenglam cun Bawipa, Bawipa kan ti men ding. Nain Jesuh in a lo naih vivo, a lo naih vivo tikah na nun ka nun ah ziang ha a hmuh ngah ding? A hmuh ngah in sal ṭha le rinum na ti ṭha, ka lungawi si in timi pawl maw kan si ding maw? Jesuh ṭaptertu ha kan si ve ding ti kha. Curuangah Jesuh in a hmuh ngahmi thil pali, cumi ih ruangah a ṭap pakhatnak kan zoh ding ih, cang 41 ihsin 44 sungah kan hmuhmi si. Ziang ha a hmuh ti sile cu an caan hmanmi, a liamcia ih an caan hmanmi kha a hmuh tikah Jesuh Khrih kha a riahsia a si. Caan ṭha an neihmi hmuahhmuah kha an mai duhnak ah an hmangral men si. Profet in a hlan ihsin a rak sim cia, Daniel san ihsin a rak sim cia, cumi profet pakhat hnu pakhat in an rak sim rero ih, asinain zianghman ah an rak siar lo. Curuangah Jesuh a ṭahnak hi Matthai 23, cang 30, Matthai 23 sungah khan kan rak zoh sal ding ih, cang 37nak ah Jesuh in, "Jerusalem, Jerusalem," Israel mipi an zate hmuhsaknak si. "Na hnenah Pathian in a thlahmi profet pawl na that ih a palai pawl khal lungto in na deng. Arpi in arfate pawl a thlahnuai ih a uap vekin na minung pawl cu ka kut in ka hum tum rero nain na duh lo," a ti. Curuangah Pathian in profet pawl hmangin, a palai pawl hmangin Israel mipi pawl kha a hum theinak dingah arpi in a thladem hnuai ah a fahniang pawl a thla ih a hup vekin, "Maw Jerusalem, na sung ih ummi na mipi pawl hi humhim ka duh, ka lo pan rero nain nang cun na duh lo," a ti. Curuangah Pathian ih Thuthang ṭha a simmi, a profet palai pawl a thlahmi, cabu ṭha ṭha an neihmi, hmailam thil thleng ding Jesuh Khrih a ratnak ding thu pawl, an sual phurtu ding, anmah rundamtu ding si ih a ratnak thu an theih liangluangmi kha an ngai liam men. Hna in an ngai ih zianghman ah a ṭangkai lo. Tuihsun khalah Pathian Thuthang ṭha kan thei liangluang, crusade camping tla kan ngai, online crusade tla kan ngai, a thawk in cem tiang khal ngai lo khalin, daibawl phak khalin, "Amen, hallelujah, thazaang ka va ngah ve," ti tla kan um men ding. Sir, online khi maw? Ka zoh rero, mah le bazar vak zoh zoh, mi online la rak comment man lala. A um ho kho. A um, a theih tuk, rawl suang phah vekin. Si lo maw? Kan serious ngaingai si ahcun nai 11 in zanlam 1 le khuai tiang kan khawm caan si, lockdown lai tla kha. Kan ngai thei si. Hrekkhat home cell ka lungawi zet. Khawm caan pohpoh live kan thlah tinten colh ni sun ih khawm vek rori in kan thuam awi, kawrmawi kan hru ih khami live kha khawm vek rori in kan rak khawm ve ti kan member an um. US lam ramdang an thlen leh le kan sal leh lai ding an hmin tla. Lungawi um zet si. Pathian thu kan theihmi hi kan thei liam men ho kho. Sermon tla hi Pathian in ziangah i sim ding ti lam ruatnak ai a simtu pa lam, a simtu nu lam le an family background kan rak buaipi kan ei nawn lo mei. Israel mipi pawl vek ciah kan si, thah theih sila thah kan duh ve ding ho kho. Pathian prophet pawl na rak that si, a palai pawl na rak that si a ti. Tuihsun ah Bible in mi that a timi cu mi kan huat hi si. Huatnak in an thuhla a sia kan relmi hi mi that cikhat si. Curuangah Pathian thu an theihmi kha an ngai liam men, an caan ṭha neihmi hmuahhmuah kha an hmangral men, an wasted men, an khawhral men, an nunpi lo, an thlun lo. Jesuh in a hmuh tikah, "Hosanna, Hosanna," ti an lawm rero mi khi Jesuh ih lung a zun duahdo, a ṭap si. Aw, Jerusalem, Jerusalem. Arpi in a fate pawl cu a thlahnuai ih humhim a duh nain, cuvekin nang khal ka lo pan rero nain na duh lo, na duh lo a ti. Pathian thu kan theihmi kan nunpi lo, kan cohlang lo, kan thlun lo tikah pakhatnak ah Jesuh hin in zohhliah tikah Ezra thawng i ra pan i zohhliah vivo ding ih ka nunnak ah Pathian thu ka thei ka ngai liam men, ka caan a hrangah ka hmang cuang lo a si ahcun Jesuh hi a ṭap ho kho. Tumkau ni ah Pathian kan thangṭhat men ding, kawr mawi kan hruh men ding, family dinner tla kan nei men ding. Asinain Jesuh in a lo zohhliah, in zohhliah tikah ṭaptirtu kan si men thei ho kho. Kan sungah Jesuh hmun a co lo si ahcun, Pathian thei lo, Pathian ngaihsak lo ih kan um si ahcun Jesuh a ṭap ding. Pahnihnak ah ziangha a hmuh le a ṭahnak san pakhatnak ahcun an caan ṭha neihmi an khawhral men, an theihmi an theilak men. Pahnihnak ah Jesuh in a zohhliah a hmuh lehmi cu ziang si tile, thlarau lam ih an mitcawtnak le an hnasetnak kha a hmuh tikah Jesuh kha a ṭap si. Biaknak kan khawm rero ih, cunain thlarau lamah cun kan mitcaw thei ho kho, kan hnaset thei ho kho. Leitlun Pathian in kan mit in hup, kan hna khal in hup si. Tunah nan hna hup awla, nan mit hup awla, in hmu lo ding, ka ṭong tla fiangte nan thei lo ding. Cuvekin biakinn sungah thleng si, puai cu uar si, Good Friday khal kan hmang men ding, hman kha sual ka ti lo. Asinain puai hmuah kan thupi tir ih a sungmuril ngaingai Jesuh Khrih daihnak siangpahrang a simi, kanmah rundamtu ding a rami, a thuthang ṭha simmi le a thu cu nunpi kan tum cuang lomi, thlarau lam ih kan hmuh lo tuk, kan mitcawtnak, kan hnaset tuknak Jesuh in a hmuh tikah a riahsia, a ṭap si. In zoh fiang ho kho Jesuh hin, a ṭha a ti liam mai lo. Jerusalem cu a naih vivo ih a hmuh ngah tikah a ṭap a ti si. Cucu thlarau lam an mitcawt dan zia cu hinah kan hmuh kha. Hinah cang 44nak ah, nangmah rundam ding ih Pathian a rat tikcu na theih lo ruangah, nangmah rundam ding ih Pathian a rat tikcu na theih lo ruangah ti si. Israel pawl tluk ih Pathian ih profet ih thu a sim tammi, Ca Thianghlim a nei ṭhami an um lo si. Daniel mi tuah ka sal zo, Daniel sin an Messiah cu cut off, thah a si ding pawl fiang tein a sim si nain zohman an ngaihsak lo. A ni le thla ziangkim, Nisan ni 10 ni ah Jesuh Khrih cu a thi ding ti vek pawl. Anmah Daniel in zarh 70 a rak pe ih, zarh 69nak ciah Jesuh Khrih a thih ding thu pawl kha a sim. Zarh 62 a ti, cuihsin zarh 7 a ti. Zarh 62 le zarh 7, cumi zarh 7nak a cemnetnak khan Messiah kha thah a si ding a ti. Curuangah cuih Messiah thah a si dingmi kha Lantak puai ni ciah kha si. Cumi hlanah in Satan in thah a tum rero hawkhaw. Jesuh hi voi thum rori Satan in thah a rak tum si. Naute a si lai ah that tum. Sinain Pathian ih tikcu kha cu Lantak puai ni zarh 70nak ciah ah thah ding a si ruangah vancungmi in an tlanpi. An that thei lo. Cuihsin tlangpar ah Thuthang ṭha a sim ih mipi in lungto in an deng tum hmunkhat ah. Asinain a tikcu caan a kim hrih lo ruangah mipi lak ihsin a zep aw ih a tlan a ti. Voikhat cu tlang ihsin tlan namthlak an tum, voi thum rori si, thah an rak tum. Sinain an that thei dah lo. A tikcu kim hrih lo si. Pathian profet ih a rak phuan ciami Messiah cu thinglamtah parah a thi ding timi, cumi ni a thlen lai hlan lo hi Jesuh Khrih hi an that thei lo. Tuih ṭum ahcun amah rori kha Messiah ka si, nanmah rundamtu ding ka si, nan ai thitu ding ka si timi publicly in mipi hmuh ngan ah minung tan hnih le hrek rori aw nei patawp ih an aumi kha Jesuh in a cohlang. Tu hi a caan a si, nanmah rundam ni a si ti kha Jesuh in an hnen rori ah a sim ko nain an thei lo a ti. Thlarau lam ih an mitcawt dan zia, an hnaset dan zia, Pathian thu ngai rero, sim rero ih thinlung ah lut lo. Tuah Pudu Plaza ah, Times Square ah, himi ṭheh khui ah ka feh ding si lo maw? Kan thinlung cu vak zohzoh rero, Pathian thu kha lut thei lo. Thlarau lam mitcawtnak kha kan neihmi kha Jesuh in a hmuh tikah poi a ti, na a ti si. Cuihsin a pathumnak ah Jesuh Khrih a ṭahnak cu ziang si ti le, biaknak lam cangvaihnak, religious activity, cumi hi cu an paih zet. Biaknak lam, picnic, retreat, puai, an paih zet. Tuih tum kau ni ah tla hin minung tan hnih le hrek lai an ra ka ti kha. Asinain an biakinn sungah cun rukruknak, bumawknak, sipuai, sumpai hlir an buaipi si. Himi nan siar peh si le, cang 45nak ah biakinn ah Jesuh a lut, biakinn a thenfai voi hnihnak si. Jesuh in a dam lai, leilung tlun rak tlanlen lai, biakinn hi voi hnih rori thenfai hna a ṭuan hawkhaw. Cumi hi himi ṭheh ah hin tumkau ni Jerusalem a luh ṭheh ah hmaisa bik ih a tuahmi cu biakinn sungah a lut ih thenfai hna a tuah. An thil zuarmi, an tangka timi pawl, an tuu zuarmi pawl, an sipuai tuahmi cabuai par pawl kha a thlebung thluh. Jesuh in tansin ih a tuah. Curuangah hinah ziang si ti le, biaknak a lenglam cangvaihnak cu an paih zet, crusade thungai tla an paih men ding. Thlarau lam thil cangvaihnak a lenglam a ṭuan ih ṭuan zawng, a khawm ih khawm zawng, asinain sunglam nun ahcun khawsia, thinlung ṭha lo, duhhamnak, tisa cak hiarnak, mi relnak, mi huatnak hlir ih khat sumpai lawnglawng ruat khawm lai khalah ziangtin ah sumpai ka ngah ding, thlarau lam thil cangvaihnak a si ziar zo tikah mai ngahnak ding lawnglawng ruat ih an thinlung hmuahhmuah kha sah bembem, khawvel thil hlir, a lenglam ah le biaknak lam buaipi, asinain an nun sung muril taktak ah le rukruknak, sum le pai duhnak, poisa lawnglawng ruahnak hlir ih a cok rawi thluhmi a hmuh tikah Jesuh hi a ningna zet si. Tuihsun ah tla hin thlarau lam thil hnak ai in khawvel thil kan buaipi ding hi a phan um ngaingai si. Hi khawvel thil Satan in hnaṭuannak hi ziang si ti le, kawhhran sung tuih kawhhran kan dinsan le fellowship kan dinsan tla ih kan daanbu kan zoh si le, zumtu Pathian thu ih kan ṭhansonak dingah pakhat le pakhat si lo maw, Pathian thu ṭhanlennak ih kan sawhnghet awknak dingah, Pathian hmin sunlawinak dingah, Thuthang ṭha karhzainak dingah, zumtu nun sawhnghet awknak dingah ti si. Curuangah kan kawhhran, kan fellowship, kawhhran zate ih a tumtahmi bik cu Pathian sunlawinak dingah a si pakhatnak. Pahnihnak ah zumtu nun sawhnghetnak dingah a si. Curuangah kawhhran ih activities kan neihmi hmuahhmuah kan cangvaihnak tla hi thlarau lam hlir le zumtu nun sawhnghetnak lam hlir khi a focus dingmi a si. Asinain Satan in hna a ṭuan ih tulai ahcun kawhhran sung ih hruaitu upa, kawhhran sung ih nubu maw, mino maw, leader maw, home cell sung maw, cumi sung ihsin a ra lut ih thlarau lam thil buaipi nawn loin khawvel lam thil kha hruaitu pawl ih ruahnak agenda hna a rung ṭuan thlang si. Cucu ziang si, ka run rel pup pau mai ding. Pathian Thuthang ṭha simnak, rawngbawlnak, thlarau hlo kaihnak lam aiin ziang si, rawlsuan zir ti vek tla si men ding. Himi rawlsuan zir awk le hi vek khawvel lam thil pawl hmuahhmuah hi kawhhran ih tuah dingmi si lo hokhaw. Kawhhran ih tuah dingmi cu thlarau lam nun sawhhnget awknak, mihlo ziangtin kan kai thei ding, ziangtin a tlumi kan tung ding thei ding timi kan focus ding si. A cu lo ih a khawvel thil NGO pawl ih tuah dingmi kan rak tuah ve ciamco hi kawhhran kan dinsan kan ṭhelh rori si. Jesuh in in zoh naih deuhdeuh sehla kan kawhhran, kan fellowship, kan innsang bulpak nunnak hi a lungawi ding maw, a riahsia ding ha? Kan zatin kan check aw sal kei uh. Kan focus dingmi bik cu thlarau lam thil a si ding. Asinain a lenglam cangvaihnak lawng kan focus ih sungmuril taktak ahcun khawsia, Satan, duhhamnak, sum le pai hlir a rak si. Cun a palinak ah Jesuh Khrih a ṭahnak cu ziang si ti le hmailam ih an ton dingmi an siatnak a hmuh cia ruangah a si. Jesuh Khrih an dodal ih Jesuh Khrih an cohlang duh lo ruangah hi biakinn hi a ti. Lungto pakhat hman suang aw in a tangmi an um lo ding a si a ti. Cumi cu AD 70 ah Rome general in Jerusalem kha ni 140 sung rori a kulh hokhaw. Cang thei lo in erhpit. Hun ruat awla, zarh khat rawi lo hman har zet ding si. Ni 140 sung rori kha a erhpit ih cang thei lo in a tuah ih an temple an rinsan zetmi an biakinn tla kha lungto pakhat hman suang um lo in a bal thluh, a kangral thluh. Cule himi ṭum ah hin Judah mi ting 6 rori an that. Cuihsin sal tampi an kai, sal ah tampi an kai si. AD 70 ah Jesuh Khrih AD 33 tiang hrawng si. AD 70 ah Jesuh Khrih ṭongmi kha a rung famkim si. Cucu ziang ruangah si ti le anmah rundamtu ding ih Pathian ih a thlahmi Messiah kha an cohlan duh lo ruangah taksa hrimhrim in an rinsan zetmi an biakinn a cem thluh. An minung, an ralkap ṭha, Israel hruaitu ṭha minung ting 6 rori an thi. A tang a tangsun kha le sal ah zonzai takin an run tuah ih biaknak khal nei cuca thei nawn loin an rung um si reipi. Ruah tuihsun ah a netabik ah hi tumkau ni Bawipa cu a leng biaknak lam in kan welcome zet men ding, kan thangṭhat men ding. Asinain kanmah in rundamtu ngaingai Messiah kan nunnak taktak hi kan rak cohlang lo ih kan lal a simi, kanmah in rundamtu, kan nun ih lal, puan a lenglam ih phah men ih, si lo maw, thinghnah a fehnak ding zin ih phah ih ka nun ka surrender ti nun lenglam kaa lawng si loin, na sungmuril, ka sungmuril rori in nang cu ka lal na si, i rundamtu na si, ka taksa, ka nunnak zate hi na ta si, na duhdan in hmang aw ti ih Pathian hrangah nunnak kan pek lo si le, Israel pawl cu an ram, an miphun, an minungpi, an cimit zikte a siat thluh. Sal ah an tang. Jesuh in khami a hmuh a rak sim cia, a ṭap si. Nang le kei hi thlarau lamah Pathian kan dodal ih kan cohlang duh lo ih a hrangah kan nunnak kan pe siang lo ih kan siangpahrang si ding ih kan cohlang duh lo si le thihnak, siatnak in in hngak ve hokhaw. Siatnak hi Pathian in humhim lo cun a thleng ol tuk si. Taksa khal in ṭhekdarh awknak a ra mai ding si. Pathian ṭihzah lo, Pathian ngaihsak lo, sum le pai ngahmi khal duhduh ih hmang, colhni sun ah mi in khawm ih Pathian an thangṭhat ṭihzah, innsungsang ah beer vek in maw, asilole barbecue vek maw rawh, biakinn ah mi in khawm rero lai, khawm paih lo, rualpi tong aw, karaoke vek sak, karaoke vek sak, si lo maw? Nunau. Capo ah cang si ul. Nunau rori khal, nunaupi thawn ṭuai aw in, si lo maw? Pathian ngaihsak lo, ram nuam ram ṭha kan thleng vivo ih, kan um vivo hi, khensa mak taktak kan tong leh ding hokhaw. Pathian in siatnak ding a phuang cia si. Bawipa ih thuthlunnak ah in damnak um si. Taksa damnak khal a um ih, taksa hlawhtlinnak khal a um si. Pathian thu ih ummi hi farah rawl ei ding nei lo tla um theih lo hokhaw. Pathian thu ih um kha lennak ka tinak si lo. Pathian thu a um phawt aw, na danglam tengteng ding si. Pathian in mi farah, Pathian thu ih um a ṭhansohtermi, a khaisangmi tampi in um si. Pathian hei lo deuhdeuh innsang cu Ram nuam ram ṭha kan thleng khal le kan cem vivo ding si. Taksa khal in kan ziam vivo ding si. Pathian fate cu ziangvek rambuai harsatnak thleng khal sehla, Pathian in leipar ih kan nunnak tawp ding ih a khuakhan ni a thleng ceng a si lo ahcun in hum vivo si. Piter cakuat 2 bung 3 cang 9nak ah misual pawl cu thuṭhen ni ah hrem dan a thiam a ti. Mifel pawl cu runhim dan a thiam a si, ti si. Curuangah Pathian a ṭan ngeungotu, humsel ah a khawm rerotu, thlarau lam thil a thupitirtu, Pathian duhnak a tuah ih a dungthlun ih, Bawipa, ka nunnak, ka taksa zate hi na ta a si, na hrangah ka hmang ding, i hmang aw, ti Pathian hrangih serh thiang aw hlim vivotu cu Pathian in a hmang vivo, thluasuah vivo ding. Israel pawl Jesuh Khrih an hnon ih ruangah, Pathian ziang ih an siar lo ih ruangah an ram a siat. Minung tampi an thi, sal ah an tang. Cucu khui ah kan hmu thei ti si le, Johan bung 1 cang 11nak ah ka rak siar ding. Ṭheh zikte, Johan bung 1 cang 11nak ah. A ram sungah a ra nain a minung pawl in an rak sang lo. A ram sungah a ra nain amai minung pawl in an rak sang lo ti si. Jesuh Khrih hi a hmaisa bik ah a minungpi, a rampi a pan ho kho. Asinain a rampi in an rak sang lo, an rak cohlang lo, an rak pom duh lo. Curuangah AD 70 ah khan siatnak nasa tak an tong si. Netabiknak ah Luk 19 cang 14nak. Luk 19 cang 14nak ah a ram sungmi pawl in cuih an Bawipa cu an hua ih cuih ruangah, "Hi pa hi cu kan siangpahrang dingah kan duh lo," tiah a simtu dingah palai an thlah, a ti. Jesuh kha an hua ih, "Jesuh hi cu kan duh lo a si, kan siangpahrang dingah kan duh lo a si," ti ih hektu dingah palai an thlah, a ti. Jesuh Khrih an cohlang lo ruangah Jesuh Khrih a ṭap ih anmah a cohlang lotu pawl ih siatnak ding kha Jesuh in a hmu cia a si. Tuihsun ah hi Palm Sunday siseh, Good Friday siseh, Thosal siseh kan hmang ding ih a leng boruak kan khawmnak men lawng a si loin nunnak taktak in Jesuh kan nei, kan cohlang ih Jesuh nun ih latu kan siangpahrang ih kan ret lawnglawng ah kan hmailam ih a ra lai dingmi siatnak phunzakip ah Pathian in humhim ding si. Pathian a hnawltu, Pathian ziang a siar lotu cu taksa dan khalah tlaksiat vivo si, ṭumsuk vivo si. Tuihsun ah kan zate in Jerusalem a naih vivo ih a hmuh ngah tikah a ṭap a ti. Na nun le ka nun hi Jesuh in in naih vivo in in vun bih ciang sehla, Jesuh a lungawi ding maw, Jesuh ṭaptirtu ha kan si ding? Committee kan cangvaihnak, humsel hruaitu kan sinak, kawhhran pastor, kawhhran upa kan sinak, kan thuneihnak kan neihmi tete hi thlarau lamah mi a tung dingtu ding agenda thawhtu maw kan si? Maw leitlun thil, reilote hrang a daihmi, a ziam leh dingmi dawi ih phar rero ih khavek lam ih agenda thawhtu ha kan si timi tla ruah ding a thupi ngaingai si. Ziangahtile nangmah le keimah tla hi reilote hrang kan ziam ral leh ding. Leilungpi cu rung tang ringring ding ih minung hi cu a langte sung si. Na ni ah ka ni ah tla hi kan luahlan ta lo ding. Midang in in run sawng leh ding si. Nang le kei cu kan feh leh ding. Cumi ah kan um lai sungah Jesuh in a hmuh duhmi cu thlarau lamah mi a hiptu, Pathian lamah mi a hruaitu, mi nun a tung dingtu, Pathian sunlawinak ah nung ngahtu, khawvel thil hnawl tahrat ih Pathian duhnak a tipi tlingtu kan si ding kha Pathian ih duhmi si. Tuihsun ih kan simmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.